Қалай жаңыз? Қаныңыз қалай? Қалай? Құтты болсын аға. Қалайсың? Жақсы аға. Мына арқат қой, ма? Арқат. Ішіне ертерек келдік. Свидетель болды. Кім? Құлагер. Жақын бөлекті жүріңдер. Мен не жасап отырмын? Дұрыс. Кәдімгі видео репортаж жасап отырмын. Келмегендерге ма? Сен де бүйтіп түсірші, мына видеода түсіп жатыр уже. Бергеш? Берген. Стакан кім сындырды ана жерде? Қайда? Стаканды кім сындырды? Жарай. Байқамай қалды. Бибастан жүрмей, бибастан. Қандай стакан? Байқа.